Ètoppaghi pagghunna bâdâna sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Jhughân malar moghâ kaulâ sapanjhennengngan sè hadir ka'dinto èdhâddhiyâghi orèng sè bhâjjhrâ salamet dhunnya akhèrat, èparèngana husnul khatimah indal maut, ollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, èparèngana sehat wal afiyah, lanjhâng omor fi thaatillah wa thaatir Rasul, èparèngana tekka' hajat sareng Allah, hajat sè saè-saè mator dhuli parèngana hasol sareng Allah, èparèngana ghâmpang rezekkèna sareng Allah, èparèngana rezekkè sè bânnya', tor halal bân barokah, jhughân malar moghâ ana'-ana' kaulâ sapanjhennengngan èdhâddhiyâghi ana' sè sholeh-sholehah, ana' sè ngabhâktè dâ' ka orèng towa duwâ'ân, ana' sè tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, manabi kaulâ sareng panjhennengngan ngabirèn acara sè saè kadhi malem mangkèn ka'dinto, majlis èlmo kadhi malem mangkèn ka'dinto, otabâ acara manakiban, serakalan, hol, bân laèn-laènna, kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto harus bisa mempersiapaghi atè sè saè, jhughân niyat sè saè. Karena sebab napa? Karena kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto manabi ngalakonè amal ibadah napa saos, ngalakonè kabhâghusân napa saos, ka'dinto Allah nèngalè dâ' kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto sè ètèngalè nèka bânnè zahir, Pak. Allah ta' nèngalè zahir kaulâ sareng panjhennengngan, bhunten. Ta' nèngalè polana panjhennengngan sè kalambhina sè larang, ta' nèngalè polana sorbhâna sè larang, songko'na sè larang, sarongnga sè larang, sepèdana sè larang, bhunten. Bhunten, ta' nèngalè polana sampèyan sè ghântheng, sè jhubâ' otabâ sè raddhin, bhunten. Tapè Allah ka'dinto menilai dâ' kaulâ sareng panjhennengngan manabi ngalakonè amal ibadah, ngalakonè kabhâghusân, Allah ka'dinto nèngalè dâ' atè kaulâ sareng panjhennengngan, nèngalè dâ' niyat kaulâ sareng panjhennengngan. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa niyatikum." Lah, nèka. Allah ta' nèngalè dâ' wajah kaulâ sareng panjhennengngan, bhunten. Ghântheng, jhubâ', raddhin, ta' perduli Pangèran. Ta' nèngalè polana sè soghi, sè malarat, bhunten. Tapè Allah nèngalè dâ' atè kaulâ sareng panjhennengngan. Nèngalè dâ' niyat kaulâ sareng panjhennengngan. Manabi niyat kaulâ sareng panjhennengngan saè, atè kaulâ sareng panjhennengngan saè, maka ètarèma amal ibadah kaulâ sareng panjhennengngan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon manabi panjhennengngan ngadirèn acara majlis èlmo, majlis sè saè, otabâ ibadah napa saos, mon panjhennengngan niyatta ta' bhender, ta' teppa'. Niyatta panjhennengngan bân apa? Karena manossa, bânnè karena Allah. Terro èalem manossa, terro èkoca' bhâghus bi' manossa. Bânnè karena Allah. Maka ta' ètarèma bi' Allah, Pak. Ta' ètèngalè sareng Allah, ta' ètarèma, ta' èghânjhâr. Jhughân atè panjhennengngan, manabi atè panjhennengngan ka'dinto kotor, penuh dendam, penuh dengki, iri hati, bân atèna panjhennengngan ka'dinto hadir ka majlis èlmo ibadah dâ' ka Allah, romasa bhâghus. Romasa orèng sè palèng alèm, sè palèng bhender, sè palèng soghi, sè palèng, pokok sè palèng bhender nèka. Berarti atè sampèyan ta' bhender, ta' bhâghus. Maka Allah ta' narèma dâ' amalan orèng sè atèna ta' bhâghus, sè niyatta ta' bhender. Niyat nèka, Pak, ibaratnya alamat niyat nèka. Panjhennengngan manabi akèrèma sorat dâ' ana'na panjhennengngan, misal sè bâdâ neng luar kota, compo'na. Mon alamatta teppa', dâpa'. Panjhennengngan entar ka kassa manabi onèng alamatta, bhender alamatta, dâpa'. Tapè mon ta' bhender alamatta, mon ta' teppa', ta' dâpa'. Niyat jhughân nga' nèka. Mon bânnè karna Allah, amal ibadahna ta' ètarèma, ta' dâpa' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi atè sè bhâghus ka'dinto, Pak, mènangkana gelas. Mènangkana gelas. Gelas nèka manabi manjheng nèka, manabi èssè'è aèng kan bânnya', ya. Bânnya'. Lah nèka mènangkana manabi orèng ka'dinto andi' atè sè bhâghus. Hadir ka majelis èlmo, hadir ka majelis sè saè, ibadah ka Allah, atè sè saè, padâna bi' gelas nèka, no, anapa, aghântang dâ' attas nèka. Mon èssè'è, bânnya' ollèna. Sanèka jhughân mon atè panjhennengngan bhâghus, hadir ka majelis èlmo, lha nèka akhèr rejhekkè panjhennengngan nèka ollè rahmatta Allah, ollè barokah, ollè èlmo, ollè ridhona Allah. Itu ta' bânnya' èssèna. Tapè panjhennengngan mon atèna ta' bhendher, ta' bhâghus, romasa bhâghus, romasa alèm, romasa bhendher, romasa bânnya' amal ibadahna. Tongghâlla gelas nèka ètongngep, Pak. Ètongngep sanèka. Manabi gelas ètongngep, èssè'è aèng dâremma, èssè'è napa? Èssè'è aèng tong dumpa. Palèng nyapcap tok. Dhâddhi, mon orèng dâteng dâ' ka majelis ka'dinto kalabân atè sè romasa bhâghus, romasa bânnya' amalla, romasa palèng bhendher, romasa palèng alèm, padâna bi' gelas sè nongngep nèka. Dhâddhi, èssè'è rahmat Allah, dumpa. Èssè'è ridhona Allah, dumpa. Barokah, dumpa. Èlmo, dumpa. Akhèrra molè, ta' ollè ponapa. Lah nèka lho, rogina. Manabi orèng ka'dinto ta' bisa nata atè, ta' bisa nata niyat. Makana nèka sè penting, Pak. Karena Allah ta' nèngalè sè laènna, bhunten. Sè ètèngalè nèka atè bân niyat. Lah nèka torè èpelajarè nèka. Èpelajarè, ongghu. Dhâddhi panjhennengngan, Pak, mon bisa ngelola niyat, ghi, maka panjhennengngan ka'dinto bhâkal dhâddhi orèng sè hebat, orèng sè bhâjjhrâ, orèng ghu'-lagghu' sè dârâjhâddhâ tèngghi bâdâ neng ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena napa? Orèng mon bisa ngelola niyat nèka, Pak, ghânjhârânna ghu'-lagghu' bânnya' bâdâ neng ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di samping amal ibadahna pastè ètarèma manabi niyatta bhendher, lah jhughân bisa nambâi ghânjhârân sè lebbi bânnya'. Conto, manabi panjhennengngan adhâ'âr, ngènom. Nèka manabi ta' èniyatè, Pak, panjhennengngan ta' ollè ghânjhârân, karo ollè kennyang to. Karena dhâ'âr bân ngènom nèka adalah adat. Adat nèka, adat. Orèng mon ta' ngakan, mon ta' ngènom, lapar, arjhâng, lemmes. Kan adat nèka. Lah, tapè manabi ngakan bân dhâ'âr mon ngènom nèka èniyatè, walaupun nèka adat, lah nèka dhâddhi ibadah, Pak. Dhâddhi ketaatan, dhâddhi sebab ollè ghânjhârân dâri ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampèyan adhâ'âr niyatè. Engko' niyat ngakan rèya ghâbây kekuatan ibadah. Mè' ta' lemmes engko' ibadah. Lah, dhâddhi ngakan nèka èghânjhâr bi' Allah, Pak. Lah, tambah napa bhunten ghânjhâr? Ghâ' tambah. Jhughân nga' nèka, manabi panjhennengngan asarèna. Sarè nèka adat, Pak, orèng mon ta' tèdung, nèka ngantok. Mon ta' tèdung ngantok, akhèr lemmes. Adat nèka. Panjhennengngan mon tèdung nèka èkaniyatè, engko' tèdung niyat sopajâ dhâggi' jâgâ ibadah rè mè' seggher kok, mè' ta' ngantok, mè' ta' lep-lep. Otabâ panjhennengngan jam 11 la tèdung niyat, engko' tèdung bâjârina awal kok, engko' mè' bisa bâjâng sobbhu. Lah, akhèr èghânjhâr, Pak, tèdung nèka. Tèdung nèka èghânjhâr. Panjhennengngan sarèyan niyat, engko' atèdungnga dhâggi', otabâ sampèyan niyat dhâggi' sobbhu berjamaah, niyat berjamaah. Ternyata sampèyan sobbhu, ternyata sampèyan nèka sakè', kemegil. Sehingga ta' bisa berjamaah. Tapè karena la niyat, dan nèka ollè ghânjhârân. Dan nèka la hebat, manabi orèng ka'dinto bisa nata niyat. Jhughân sampèyan mon mandi. Mandi sabunan sikatan niyat. Engko' niyat sabunan sikatan rè sopajâ ta' bâu, sopajâ makhluk Allah ajiyâ ta' terganggu kalabân tang bâu bâdân, mon apolong bi' engko'. Lho, akhèrra èghânjhâr, Pak. Èghânjhâr. Nah, nganèka tongghâlla panjhennengngan manabi sodako, ya. Sampèyan sodako, det, ollè ghânjhârân, Pak. Tapè mon sampèyan bisa ngelola niat, ghânjhârânna èdobel. Sampèyan sodako, engko' sodako rèya, ghânjhârânna bi' engko' èbâghi dâ' ka orèng towa duwâ'. Sampèyan ghi' tettep ollè ghânjhârânna sodako, ghi' ollè ghânjhârânna ngabhâktè dâ' ka orèng towa duwâ'. Ghânjhârânna birrul walidain èdobel. Ghânjhârânna bân polè. Ghânjhârânna ngabhâktè dâ' ka orèng towa duwâ' ka'dinto sangat rajâ bân luar biasa. Hikmana, orèng mon ngabhâktè dâ' ka orèng towa duwâ' nèka, Pak, bhâkal èparèngana odi' sè nyaman. Bâdâ neng dhunnya ngantos dâ' ka alam akhèrat. Tapè sabhâligghâ, mon orèng ka'dinto ta' ngabhâktè, durhaka dâ' ka orèng towa duwâ'ân, maka orèng ka'dinto ta' kennèng èarep dhâddhi orèng sè bhâghus bâdâ neng dhunnya. Ta' bhâkal nyaman odi'na bâdâ neng akhèrat. Lah nèka, panjhennengngan jhughân manabi apolong bi' binèna, Pak. Niatèn, Pak. Engko' apolong bi' orèng binè' rèya niat sopajâ engko' rèya ajâgâ tang farji mè' ta' zina engko'. Engko' mè' ta' zina, engko' mè' ta' durhaka dâ' ka Allah. Niatèn. Sehingga èghânjhâr. Padahal nèka adat nèka, bânnè ibadah, bânnè ketaatan. Tapè mon èniatèn nga' nèka, dhâddhi sabâb ollè ghânjhârân dâri ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi maso' ka masjid, mangkèn nèka, Pak, sampèyan mon terro rajâ ghânjhârânna, panjhennengngan niat. Mon panjhennengngan coma niat engko' iktikaf, sanèka ta' ollè ghânjhârân sakonè', Pak. Coma ghânjhârân iktikaf sonnat. Tapè mon èkalola niatta, nèka rajâ ghânjhârân. Panjhennengngan niat engko' nazar selama bâdâ neng masjid rèya engko' nazar iktikaf. Lah, mon nazar kan kodhu ètekkanè. Satèya engko' niat nekkanè nazar. Nah, wajib nekkanè nazar nèka. Lah, dhâddhi iktikaf nèka dhâddhi wajib. Dhâddhi ghânjhârânna rajâ. Nah, pon polè sampèyan maso' dâ' masjid nèka bânnya' niat nèka, Pak. Jhâ' niat iktikaf tok. Engko' maso' masjid, niat iktikaf. Engko' maso' masjid, niat sopajâ engko' rèya uzlah, sopajâ nyalamettaghi abâ' dâri ngalakonè dhusa. Tang kopèng sopajâ ta' ngèdingngaghi sè haram, tang mata sopajâ ta' nèngghu dâ' ka sè haram. Dâ, nga' nèka niatèn bânnya' pon. Dhâddhina akhèrra ghânjhârânna bânnya'. Nèka bâdâ carèta nèka, bâdâ sèttong kiyaè, yâ. Sèttong kiyaè sakè', Pak. Sakè' bâdâ neng compo'na nèka. Sakè' sara sa' kiyaè nèka. Èsambhângè sareng santrèna nèka. Èsambhângè sareng santrèna, pas kiyaè nèka ngoca' dâ' santrèna nèka, "Eh, Cong, ayo marèna hajji yu' bi' engko' yu'. Ayo marèna umroh bi' engko' yu'. Ayo marèna ngadâ'aghi santunan yatim piatu yu', sodako sè bânnya' keliling dâ' dhisa. Ayo marèna ngobâ ngacara salameddhân sè rajâ." Dhâddhi santrèna nèka bingong, "Ta' langkong, Kiyaè. Panjhennengngan nèka sakè' sara, Kiyaè. Mè' pas dhâddhi ngajhâk kaulâ umroh, ngajhâk kaulâ hajji, ngajhâk kaulâ ziarah, dâ' entar dâ' bâli-bâli, ngajhâk ngabâ santunan. Dâ' remma sampèyan nèka, Kiyaè?" Dâ' remma jâwâbbhâ kiyaè? "Dâ' iyâ, Cong. Engko' mon ètakdir bârâs bi' Pangèran, bi' Allah, bi' engko' niyatta bhâkal èkalako bi' engko'. Bhâkal èamallaghi bi' engko'. Tapè mon engko' rèya ètakdir matè bi' Allah, maka engko' rèya ollè ghânjhârân dâri tang niyat ghellâ'." Nga' nèka, Pak. Mangkana sampèyan mangkèn niyat, pon. Engko' mon ollè pèssè 400 juta, engko' hajjiyâ plus-plus, lo. Nah, tapè mon ollè ongghu, hajji ongghu, Pak. Dhâggi' sampèyan pas ollè ongghu ta' hajji sampèyan èman. Co-ngoco Pangèran sampèyan, ollè dhusa sampèyan. Niyat, kok mon ollè pèssè 400 juta, engko' hajji plus-plus. Dhâddhi ompama ta' ollè, Pak, panjhennengngan ollè ghânjhârânna hajji, Pak. Dâpa' dâ' ka, napa? Musim hajji, bulân hajji, la ta' ètakdir, niyat polè. Taon polè engko' mon ollè pèssè 400 juta, engko' niyat hajji. Lha, nga' nèka. Dhâddhi èghânjhâr hajji. Sampèyan niyat engko' mon soghi, mon andi' pèssè 200 juta, engko' asodako bhân arè. 250 èbu, misalla sampèyan. Niyatèn pon nèka, Pak. Tapè mon andi' ongghu, tekkanèn, Pak. Sehingga mon niyatta panjhennengngan ongghuwân dâri atè, ètolès bi' Pangèran, Pak, ècatet. Ècatet. Nèka bâdâ carèta nèka. Bâdâ carèta, bâdâ orèng ghi neng arè kiamat nèka èberri' buku catetan amal. Buku catetan amal sè bhâghus nèka, Pak, ghu ètarèma kalabân tanang sè kanan. Mon catetan bhâghus, mon amal bhâghus, mon amal sè jhubâ' ètarèma dengan kalabân tangan kacèr. Nah, nèka amal bhâghus kalabân tanang kanan. Pon ètarèma, ètengalè neng kanto nèka, bukuna nèka, lho. Marè hajji. Ahli sodako. Wah, kalèro rèya. Ca'èpon orèng nèka. "Ya Allah, nèka kalèro, ya Allah. Nèka bânnè catetan kaulâ, ya Allah. Kaulâ ghi' ta' hajji, ya Allah. Kaulâ ta' toman sodako, ya Allah. Nèka kalèro, bânnè catetan kaulâ, ya Allah." Dâ' remma ca'èpon Allah. "Enjâ', jhâ' catetan kakè, jhâ'. Karna kakè niyat. Engko' mon soghi, engko' ahajjiyâ. Engko' mon soghi, engko' asodakowa. Engko' tao niyatta kakè jhâ' ongghuwân. Maka bi' engko' ècatet kakè jhâ' orèng sè la marè hajji. Engko' nyatet kakè jhâ' orèng sè ahli sodako." Nah, nèka, Pak, nèka lho. Kehebatna orèng mon bisa nata niyat. Orèng mon bisa nata atè, maka orèng ka'dinto bhâkal dhâddhi orèng sè soghi ghu padâ neng akhèrat. Orèng bisa dhâddhi bâli nèka, Pak. Bâdâna nèka, Pak. Atè sè bersih, Pak. Atè sè bersih. Atè sè bersih, Pak. Mon panjhennengngan jhughân andi' iyâ persyaratan untuk dhâddhi bâli nèka. Syarat dhâddhi bâli nèka asal kan orèng nèka beriman dâ' ka Allah, iman dâ' ka Nabi Muhammad, iman dâ' ka kitab Allah, iman, pokokna orèng beriman. Nèka berarti orèng ka'dinto andi' tiket bisa dhâddhi bâli. Nah, di antarana nèka harus bersih atèna. Atè harus bersih. Bân ta' medit, Pak. Mon medit ta' bisa, Pak. Mon medit ta' bisa. Nah, terutama kodhu dhâddhi orèng sè ngamallaghi dâ' ka èlmona. Dhâddhi orèng sè tako' dâ' ka ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, nèka. Nah, makana, torè, kaulâ sapanjhennengngan belajar nata niyat sopajâ kaulâ sapanjhennengngan dhâddhi orèng sè soghi ghu bâdâ neng akhèrat, bâdâ neng ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, ngajhi, nyarè èlmo kadhi malem mangkèn ka'dinto, Pak, lakaran sangat penting, Pak. Sangat penting ngajhi nèka, Pak. Maka dâri ka'dinto, kaulâ sapanjhennengngan èwâjibhaghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyarè èlmo ka'dinto sampè' matè. Bahkan ompama neng Indonesia nèka sobung orèng alèm sè bâdâ neng naghârâ Cèna, èwâjibhaghi kaulâ sapanjhennengngan nyarè èlmo dâ' ka Cèna nèka, Pak. Dâri wâjibhâ nyarè èlmona Ghustè Allah. Alhamdulillah, kaulâ sapanjhennengngan ampon la ngalakonè wâjibhâ nyarè èlmona Ghustè Allah. Bahkan dâri wâjibhâ, bahkan dâri wâjibhâ nèka, Pak, Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto adhâbu. Adhâbu, "Wa qul rabbi zidni ilma." Allah adhâbu dâ' ka Nabi Muhammad, makon dâ' ka Nabi Muhammad, "Rabbi zidni ilma." Eh, Muhammad, ngoca' kakè. Ngoca' kakè. "Rabbi zidni ilma." Soro adu'a Nabi Muhammad nèka. Mènta tambahan èlmo. "Ya Allah, tambâi abdhina èlmo, ya Allah." Kanjeng Nabi nèka, Pak. Bi' Pangèran, bi' Allah, èsoro mènta tambahan èlmo. Mè' pas dhâddhi kaulâ sapanjhennengngan sebagai ommat ta' ghellem ngajhi, dâremma sampèyan nèka. Dhâddhi, walaupun orèng alèm kata napa, Pak, orèng nèka pagghun andi' tettep ngajhi. Orèng alèm nèka ta' ollè ambu ngajhi, Pak. Ngajhi nèka bâtes sampè' matè. Bânnè mon la alèm, la ta' parlo ngajhi. Bânnè mon la bisa maca kètab, ta' parlo ngajhi. Bânnè orèng mon la bisa ceramah, dâ' lao' dâ' dâjâ, ta' wajib ngajhi, bhunten, wajib ngajhi sampè' matè. Lah nèka bâjângaghi. Nabi Muhammad èpakon bi' Allah, adhâbu, "Rabbi zidni ilma." Soro mènta tambahan èlmo dâ' ka ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapa? Allah mè' makon dâ' ka Nabi Muhammad nèka mènta tambahan èlmo. Karena èlmo ka'dinto, Pak, parkara sè palèng molja, Pak. Bân polè èlmo ka'dinto bisa ngangka' dâ' ka dârâjhâddhâ Orèng sè palèng mabâ sakalèpon, orèng sè dârâjhâddhâ palèng mabâ, seorang budak, manabi nèka orèng nèka èparèngè èlmo sè manfaat, sè barokah, orèng nèka bisa dhâddhi molja, Pak. Dhâddhi orèng molja. Tèngalè panjhennengngan. Mon bâdâ orèng dhâddhi kèyaè, padahal bapa'na orèng biyasa. Dâ' remma, molja, bapa'na bânnè kèyaè, kèyaè kèya, Pak, ngghi. Ah, nèka bâdâ carèta, nèka bâdâ carèta, nèka. Bâdâ carèta, ana'na orèng biyasa, ana'na orèng biyasa, pas dhâddhi kèyaè rajâ, sampè' ngobâi pondhuk, malem ana'na, Pak. Sampè' andi' santrè, sampè' santrèna kabhuyung pon. Dhâddhi kèyaè kèya santrèna nèka. Pas para alumni nèka rembukan sareng para alumni, "Ayo, ngadâ'aghi acara, ayo. Ngonjhâng kèyaè sareng abana." Lah iyâ, kèyaè jâ alèm adâ' iyâ, pakowa' bapa'na, pakowa' abana. "Ayo, onjhâng ki anu, abana kèyaè. Mè' ollè barokana, yâ." Nah, tempat acara nèka arè Jumat, Pak. Iki anu, abana kèyaè jâ soro ngimami Jumat. Iyâ, setuju. Empon mator dâ' kèyaèna. Ta' langkong kèyaè. Nèka para alumni nèka ghâdhuwân hajat terro ngonjhâng abana panjhennengngan. Bâdâ acara, ngompollaghi acara, na'-kana' nèka pas teppa' arè Jumat, iki kèyaè anu, abana panjhennengngan pakon ngimami Jumatan. Oh, iyâ, iyâ. Oh, dâ' iyâ. Èngghi, yâ, terro barokana, yâ. Ampon, sossa kèyaèna nèka. Jhâreng bapa' nèka orèng budhu, Pak. Pak, iyâ apa, Cong? Na'-kana' tang sè santrè jâ terro ngonjhâng sampèyan, Pak. Acara apa, Cong? Anu, soro ngimami Jumatan, soro khutbah. Wah, ta' iso kok, Cong. Wah, ta' iso, Pak. Ta' iso, Cong. Oh, dâ' iyâ, Pak. Engko' sè maca khutbah, Pak. Kakè sè anu, Pak. Sampèyan sè ngimamèn, Pak. Oh iyâ, yâ. Dâ' iyâ, bisa mangimamèn Fatihah. Tapè sorat ta' apal kok, Cong. Moso ta' apal, Pak. Kulhu ta' apal, Pak. Ta' apal, Cong. Kulhu ta' apal, Pak. La bâjângaghi sampèyan nèka. Akhèrra, oh, dâ' iyâ, Pak. Dhâggi', anu, Pak. Maca Qof bâito, Pak. Marè waladhdhallin, amin, Qof. Dâ' iyâ, to. Mon dâ' iyâ, to, bisa kok, Cong. Iyâ, tako' kaloppaèn, Pak. Iyâ, dhâggi' bi' ko' bâri' bola, tajâ' dhâggi'. Molaè tajâ'. Sampèyan ngoca' la Qof, Pak. Oh, iyâ lah, beres. Oke, siap. Ampon mangkat, Pak. Mangkat, marè khutbah, kèyaèna, bapa'na soro ngimamèn. Ampon Fatihah saè, waladhdhallin, amin. Tajâ' bi' kèyaèna. Tajâ'. Kalèro monyè kik, Pak. Bânnè Qof. Kik, kènè, Pak. Wah. Dâdâ ento nèka cè' pesantren, Masya Allah. Alèm abâna kèyaè jâ. Qof èbâca kik, yâ. Ta' apa-apa, berarti bâdâ kaul laèn, lho. Dâ' ento nèka. Molja, Pak. Karena moljana èlmona ana'na, sampè' bapa'na sè ta' molja nèka dhâddhi molja. Masya Allah. Makana, dhâggi', Pak, sampèyan mola matè. Barokana èlmo, kamoljâ'ânna èlmo, kalau sampèyan ollè neng ngajhi nèka, Pak, nèka bhâkal èkaonèngè bi' sampèyan, Pak. Rogi orèng-orèng sè ta' toman ngajhi, sè ta' ghellem nyarè èlmo nèka rogi, Pak. Karena èlmo nèka bisa ngangka' dârâjhâddhâ orèng ka'dinto bâdâ neng dhunnya ngantos dâ' ka alam akhèrat. Makana alhamdulillah, kalau sapanjhennengngan dhâddhi orèng ahli ngajhi, orèng sè lebur dâ' èlmo, orèng sè cinta dâ' ka ulama, orèng sè ahli èlmo ka'dinto, Pak, nèka sangat luar biasa. Karena napa? Karena kalabân sabâb èlmo ka'dinto sè nyebâbbhâghi orèng ka'dinto dhâddhi orèng bhâghus. Mon orèng nèka ta' andi' èlmo, ta' bisa dhâddhi orèng bhâghus, Pak. Ta' bisa. Èlmo nèka sè nyebâbbhâghi orèng ka'dinto dhâddhi orèng bhâghus. Kalabân èlmo, orèng ka'dinto dhâddhi orèng sè salamet bâdâ dhunnya ngantos dâ' ka alam akhèrat. Kalabân sabâb èlmo, orèng ka'dinto bisa maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabâb èlmo, orèng ka'dinto dhâddhi bhâghus. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din." Nah, ini dhâbuna Kanjeng Nabi. Sapana orèng sè bi' Allah èkersa'aghi, èkarebbhâghi dhâddhi orèng bhâghus, maka orèng jârèya bhâkal èberri' èlmo, bhâkal èberri' ghellem ngajhi. Alhamdulillah, kaulâ sapanjhennengngan termasuk orèng sè èkarebbhâghi Allah dhâddhi orèng bhâghus. Buktèna panjhennengngan ghellem ngajhi. Nah, nèka dhâbuna Kanjeng Nabi. Orèng mon èkarebbhâghi bhâghus, orèng ka'dinto bhâkal èpangartè aghâma Islam. Bhâkal èpasenneng ngajhi. Lah, orèng mon ta' ghellem ngajhi, berarti ta' èkarebbhâghi bhâghus bi' Allah. Alhamdulillah, mangkana sokkorèn ka'dinto, Pak, sokkorèn. Jhughân kalabân sabâb èlmo, orèng ka'dinto bhâkal dhâddhi orèng salamet bâdâ dhunnya ngantos dâ' ka alam akhèrat. Karna èlmo ka'dinto sè nyebâbbhâghi ollè ridhona Allah. Sabâb èlmo ka'dinto dhâddhi sabâb orèng ka'dinto odi' nyaman bâdâ neng dhunnya ngantos dâ' ka alam akhèrat. Odi' nyaman bâdâ neng barzah. Odi' nyaman bâdâ neng sowarghâ, bâdâ neng akhèrat. Èlmo, Pak. Tapè èlmo aghâma, bânnè poko' èlmo, Pak. Bânnè poko' èlmo, èlmo aghâma. Jhughân sabâb èlmo, èlmo ka'dinto bisa nyebâbbhâghi orèng ka'dinto maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâbuna ulama, "Thalabul ilmi thariqun ilal jannah." Orèng sè ghellem nyarè èlmo ka'dinto, Pak, berarti orèng ka'dinto andi' lan-jhâlân menuju dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng mon ta' ghellem ngajhi, ta' andi' èlmo, ta' bisa, Pak, sè maso' dâ' sowarghâna, Pak. Ta' bisa. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Likulli syai'in thariqun, wa thariqul jannah al-ilmu." Ca'èpon Kanjeng Nabi, sakabbhiyânna bhârâng jârèya pastè bâdâ jhâlânna. Bi' kabbhi nèka bâdâ jhâlânna, Pak. Dâ' Pasuruan bâdâ lan-jhâlân dâ' Pasuruan, ta' ènggi? Dâ' Malang bâdâ dhibi' jhâlânna ka Malang, dâ' Sorbhâjâ bâdâ jhâlân dhibi' dâ' Sorbhâjâ. Mon panjhennengngan ta' onèng lan-jhâlân dâ' Sorbhâjâ bâdâ apa dâ' Sorbhâjâ, Pak? Ta' dâpa' ter-moter sampèyan, Pak. Ènggi napa bhunten? Ènggi kabbhi nèka bâdâ jhâlânna. Lah, jhâlân menuju dâ' sowarghâ nèka adalah al-ilmu. Lah, dhâddhi mon ta' andi' èlmo, ta' tao lan-jhâlân ka sowarghâ, Pak. Ta' dâpa' dâ' sowarghâ. Lah, makana, ayo semangat nyarè èlmo, patamba cinta dâ' ka èlmo, patamba cinta dâ' ka ulama. Nèka, èlmo nèka sè nyebâbbhâghi kaulâ sareng panjhennengngan bisa dâpa' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Man salaka thariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu bihi thariqan ilal jannah." Sapana orèng sè ajhâlân bâdâ neng jhâlân sè ka'emma parlo nyarè èlmo. Panjhennengngan dâri compo'na ajhâlân dâ' kanto. Parlo nyarè èlmo, lagi. Parlo nyarè èlmo. Maka Allah bhâkal maghâmpang, Pak. Lan-jhâlânna sampèyan ghu-aghu nèka menuju dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala, kan? Èlmo, kan? Èlmo sè nyebâbbhâghi orèng ka'dinto maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam toman adhâbu, "Man kana fi thalabil ilm, kanatil jannatu fi thalabih." Sapana orèng sè nyarè èlmo, berarti orèng ka'dinto nyarè sowarghâ. Orèng sè nyarè èlmo otomatis nyarè sowarghâ. Lah nèka lho, Pak, untungnga manabi dhâddhi orèng ahli ngajhi. Ontong dhâddhi orèng ahli ngajhi ka'dinto, Pak. Tapè èlmo sè ètarèma ka'dinto, Pak, kodhu èamallaghi. Èlmo nèka bâdâ macem duwâ', Pak. Bâdâ èlmo manfaat, bâdâ èlmo sè ta' manfaat. Bâdâ èlmo manfaat, bâdâ èlmo ta' manfaat. Tantona orèng sè andi' èlmo jhughân bâdâ duwâ'. Bâdâ orèng alèm nèka, alèm sè, apa, ulama akhèrat, bâdâ ulama su', bâdâ ulama dhunnya. Orèng sè ngamallaghi dâ' ka èlmona, sè èlmona manfaat, nèka adalah ulama akhèrat. Ulama dhunnya, ulama sè ta' ngamallaghi dâ' ka èlmona. Èlmo ta' èamallaghi. Lah, makana sopajâ kaulâ sapanjhennengngan termasuk orèng alèm sè ngamallaghi dâ' ka èlmona, sè ka'dinto sè dhâddhi sabâb orèng ka'dinto maso' sowarghâ, makana ayu èlmo sè ètarèma nèka èamallaghi. Karna ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "La yakunul mar'u aliman hatta yakuna bi ilmihi amila." Orèng nèka èkoca' orèng alèm, Pak. Èkoca' orèng alèm, èkoca' ulama nèka, manabi orèng nèka ngamallaghi dâ' ka èlmona, Pak. Lah, orèng sè salamet nèka, Pak, orèng sè ngamallaghi dâ' ka èlmona. Èlmo nèka ta' kodhu bânnya', Pak. Bhunten, panjhennengngan ollè èlmo dâri ulama, dâri habaib. Aberri' onèng rèya haram, arèya Halal, arèya bhâghus, arèya jhubâ', arèya kalako, Cong, arèya jhâ' kalako. Èamallaghi. Nèka èlmo manfaat, Pak. Èlmo manfaat walaupun sakonè' nèka nyalamettaghi. Èlmo bânnya', tapè ta' manfaat, ta' èamallaghi, ta' manfaat, ta' nyalamettaghi, Pak. Justru bahaya'aghi. Èlmo nèka, Pak, manabi ghi' durung èamallaghi, Pak, nèka bahaya'aghi, Pak. Tapè begitu èlmo nèka èamallaghi, maka èlmo ka'dinto bhâkal nyalamettaghi dâ' ka orèng sè andi' èlmo ka'dinto. Maka dâ' ka'dinto, torè èlmo ka'dinto èamallaghi sopajâ dhâddhi èlmo sè manfaat, sè barokah, al-jalib fis sa'adah. Amin ya rabbal alamin. Sebab orèng nèka, Pak, mon èlmona manfaat nèka, Pak. Orèng mon èlmona manfaat nèka bhâkal napa? Dhâddhi orèng asyaddun nas khasyatan lillah. Orèng mon èlmona manfaat, Pak, orèng ka'dinto bhâkal dhâddhi orèng sè tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tako' ongghuwân dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana ayo usaha èlmo nèka èamallaghi. Insyaallah bhâkal tako' kaulâ sareng panjhennengngan ka ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampè' Allah nèka mojhi, Pak, dâ' ka orèng sè andi' èlmo, sè kamma orèng ka'dinto ngamallaghi dâ' ka èlmona. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Nah, nèka. Sè èsebbhut ulama nèka bi' Allah, Pak, orèng sè tako' dâ' ka Allah. Lho, panjhennengngan manabi andi' èlmo, èamallaghi, èkalako, sehingga sampè' dhâddhi orèng sè tako' dâ' ka Allah. Panjhennengngan nèka tamaso' ulama sè èkarsa'aghi Allah. Sè èkarebbhâghi ulama bi' Allah nèka orèng sè tako' dâ' ka Allah. Dhâddhi artèna, Pak, mangkèn mon bâdâ orèng èsebbhut ulama, èsebbhut orèng alèm, tapè ta' tako' dâ' ka Allah. Ampo memfitnah orèng, ampo ngadu domba orèng. Orèng soro ta' senneng dhunnya, tapè abâ' dhibi' senneng dhunnya. Lah nèka kan berarti orèng ta' ngamallaghi èlmo. Orèng soro bhâghus, tapè abâ' dhibi' ta' bhâghus. Orèng ta' ollè ngakan bhârâng haram, abâ' dhibi' ngakan bhârâng haram. Lah nèka bânnè ulama sè èkarebbhâghi Allah. Karna mon ulama sè ongghuwân ca'èpon Al-Qur'an nèka, nèka orèng ka bhâkal dhâddhi orèng sè tako' dâ' ka Allah, Pak. Lah, orèng sè tako' dâ' ka Allah nèka sè èsebbhut ulama. Lah, sèra bhâi, pon. Mon bâdâ orèng ongghuwân tako' dâ' ka Allah, jârèya sè èkarebbhâghi ulama bi' Allah. Tapè mon bâdâ orèng èsebbhut ulama, tapè mon bânta, sakarebbhân, ta' andi' akhlak, ghâdur, tokang fitnah, tokang adu domba. Bânnè ulama nèka nyama, nèka napa nyamana? Ulama. Ulo banyu, ular aèng. Ngèkè', Pak, iyâ. Ngèkè', ulama, bânnè ulo, bânnè ulama nèka, ulama. Dhâddhi mon sè èkoca' ulama sè èsto nèka mongghu Allah nèka orèng sè ongghuwân tako'an dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna ulama nèka, Pak, pastè pon saongghuna. Mon ulama sè ongghuwân nèka, al-ulama. Saongghuna pon jelas, Pak, mon bâdâ orèng èsebbhut al-ulama, al-alim. Nèka pastè orèng sè tako' dâ' ka Allah, Pak. Tapè mangkèn ta' bisa, walaupun orèng sebbhut al-ulama, tapè ta' tako' mangkèn, Pak. Tapè mon saongghuna al-ulama nèka orèng sè betul-betul tako' dâ' ka Allah. Karna orèng sè khusus lagi kalabân ulama nèka orèng ka'dinto pastè tako' dâ' ka Allah. Anapa? Karna sè èsebbhut ulama ka'dinto adalah orèng sè sangat kennal dâ' ka Allah. Orèng sè palèng onèng dâ' ka Allah. Orèng mon onèng dâ' ka Allah, Pak. Aduh, Allah jâ maha adil. Allah jâ maha adil. Mon engko' rèya ta' solat, mon engko' rèya ta' tako' dâ' Allah, engko' bhâkal èsèksa. Lho, maka bhâkal tako', Pak. Jhâreng kennal, onèng. Tongghâl sampèyan, Pak. Majârân onèng, setrum nèka mon ètegghu' bahaya. Mon ètegghu' bahaya. Bahaya napa ta' bahaya setrum nèka? Bahaya, kan ètegghu' matè. Sampèyan onèng. Pas bi' sampèyan ètegghu'. Gendheng napa ta' gendheng sampèyan? Dâ' iyâ koca' ulama. Dâ' iyâ koca' orèng pènter. Bâdâ profesor, doktor, insinyur. Tao setrum jahar, apa? Mematikan, bahaya aghi' ètegghu'. Ya, insinyur goblok, Pak. Ya. Lha padâna. Orèng alèm tapè ta' tako' dâ' ka dhusa. Lah, orèng alèm, bânnè orèng alèm sè èkarebbhâghi Allah, innamal ilmu al-khasyah. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Sè èkoca' ulama nèka adalah orèng sè ongghu-ongghu tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takwa, tako' dâ' ka Allah nèka, Pak. Lafal takwa nèka lafadzanna sakonè', Pak. Takwa, nah, sakonè' nèng sanapa? Empa' gitu, takwa. Tapè walaupun sakonè', nèka bisa ngompollaghi dâ' ka sakabbhiyânna kabhâghusân. Dhâddhi orèng nèka mon ongghuwân tako' dâ' ka Allah, maka bhâkal dhâddhi orèng bhâghus, Pak. Pastè bhâkal dhâddhi orèng bhâghus. Mon orèng tako' dâ' ka Allah ka'dinto. Karena napa? Karena tako' dâ' ka Allah ka'dinto adalah napa? Pastè bhâkal nyauwèn dâ' ka napa sè èlarang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng sè tako' dâ' ka Allah ka'dinto pastè bhâkal ngalakonè dâ' ka parkara sè èparènta sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, mon orèng ka'dinto ngalaksana'aghi parèntana Allah, nyauwèn dâ' ka laranganna Allah, maka orèng ka'dinto adalah orèng sè bhâghus. Takwa ka'dinto adalah ngalaksana'aghi parèntana Allah, bân nyauwèn dâ' ka napa sè èlarang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar moghâ èlmo sè ètarèma ka'dinto dhâddhi èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah, èlmo sè nyebbhâbbhâghi kaulâ sareng panjhennengngan dhâddhi orèng-orèng sè ongghu-ongghu tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar moghâ èlmo sè ètarèma ka'dinto dhâddhi sabâb kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Nah, nèka pangajiân nèka ètotop sementara, Pak, ya. Tutup sementara bulân Sabâl, èbukka' polè, ta', ya. Nèka bâli polè dâ' niat ghellâ' nèka, Pak. Apa niat ngajhi nèka sampè' matè, Pak. Engko' ngajhi sampè' matè. Dhâddhi, walaupun prèi bulân pasa nèka tetep èghânjhâr ngajhi, Pak. Lagi bâjâna Sabâl, mator parèng sehat terros. Misalnya sampèyan sakè', lah, walaupun ta' ngajhi, tetep ètolès ngajhi. Lah, nèka lah. Maka sampèyan mon niat ngajhi nèka sampè' matè. Jhâ' ambu, Pak, sampè' matè niat ngajhi, ya. Nah, terros bulân Sabâl èbukka' polè. Malar moghâ amal ibadah, pangajiân ka'dinto dhâddhi napa? Amal ibadah sè ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè kamma ka'dinto akhèrra dhâddhi rahmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala sè nyebbhâbbhâghi kaulâ sareng panjhennengngan paghi' maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.